Merkez Efendi Belediye Başkan adayımız Sayın Şeniz Doğan vizyon projelerini az sonra açıklayacak. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Efendi İlçe Örgütü olarak 31 Mart seçim çalışmaları için sandık sandık analizler yapıyoruz. Sokağın nabzını akademik araştırmalarla tutuyoruz. Sezilere değil, gerçek verilere göre seçim planlıyoruz. Profesyonellerden gerçek anlamda destek alıyoruz. Tüm bu detaylar dahilinde projelerimizi halkımıza sorduk. Mahallelerimizin ihtiyaçları, o mahallede yaşayan vatandaşlarımızla görüşerek, tartışarak tek tek belirlendi. Tüm bu veriler konusunda uzman proje ekibimiz dahilinde değerlendirildi. Şeniz Başkanımızın başında bulunduğu, düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz toplantılar ile de tüm bu projeler somutlaştırıldı. Değerli misafirler, merakla ve heyecanla beklediğimiz bu görsel şölen için konuşmamı kısa kesiyorum. Büyük değişim projelerimiz şimdiden Denizli'mize ve Merkez Efendimize hayırlı olsun. Ve yereli yönetmek isteyen kişinin bir hevesi, bir isteği, arzusu, fikri, projesi ve belki de en önemlisi bir aklı olması gerekiyor. Bu saydığım 5 unsuru küçümsememek lazım. Zira bir adayın bu 5 unsur üzerinde kurguladığı istek, arzu ve hedeflediği doğrultuda yapacağı yürüyüş onun en büyük gücünü oluşturur. Ben kısa bir bölümünü dün akşam başkanımla beraber izledim. Oldukça keyif aldım. Daha fazlasını az sonra hep birlikte izleyeceğiz. Açıkçası İzmir, Ankara, İstanbul ayarında bir proje sunumu, bir lansman olmuş. Gerçekten ben kendi adıma, Cumhuriyet Halk Partisi adına, Denizli'miz, Merkez Efendi adına çok büyük onur duydum, gurur duydum. Birçok örnek sayabiliriz. Belediyecilik dediğimizde, örneğin İzmir'in Bornova'sı, İstanbul'un Bakırköy'ü, Muğla'nın Menteşe'si, Çanakkale'nin Gelibolu'su. Bunlar bizlerin Cumhuriyet Halk Partisi olarak dertlere derman belediyecilik anlayışını, sosyal belediyecilik anlayışını, şeffaf, katılımcı, sürdürülebilir belediyecilik anlayışını izlediğimiz, gözlemlediğimiz ve Denizli'den dönüp bakıp gıpta ettiğimiz ilçeler, belediyeler. Ve biz de böyle bir Merkez Efendi görmeyi gerçekten oldukça arzuluyoruz. Ve diyoruz ki artık tamam, yetti. Yetmedi mi? Ben cevap vereyim, zamanı geldi de geçti de. Dolayısıyla bizler hepimiz, bugün burada olanlar ve aramızda bulunamayanlar, birlikte çalışacağız, birlikte yorulacağız ve birlikte başaracağız. Ve Merkez Efendi'yi hep birlikte kazanacağız. Ve sandıklar açıldığında da Sayın Şeniz Doğan'ı Merkez Efendi'de belediye başkan adayı yapacağız. Belediye başkanı yapacağız. Şimdi bugün buraya gelirken kızlarım bana WhatsApp'tan bir şey göndermişler. Onların da belediye başkanı olacak Şeniz ablalarından bir istekleri varmış. Okulda arkadaşlarıyla birlikte oturmuşlar, konuşmuşlar. Biz ne isteyelim? Şimdi baba başkan, başkan da arkadaş olunca çekinmeden yazmışlar. Babacığım, Şeniz ablaya söyler misin? Biz arkadaşlarımızla oturduk, düşündük, yazdık. Biz istiyoruz ki bir, hayvanat bahçesi. Parantez açmışlar, Çamlık'taki sayılmaz. 2, su parkı. İçinde sadece kaydıraklar olmasın,
rengarenk büyük balıklar olsun. Erkekler köpek balığı istiyor, biz yunus istiyoruz. 3. Luna Park. İstanbul'daki gibi, Vialand gibi olsun, Avrupa'daki gibi Disneyland gibi olsun. İstekler büyüyor başkanım. İstekler büyüyor. 4. Spor ve sanat okulu istiyorlarmış. Tırmanma duvarları olsun, zeka oyunu oynayabilecek odaları olsun, jimnastik salonu olsun, yüzme havuzu olsun, cross alanı, dans salonu, anneleriyle babalarıyla bahçede ağaçların arasında oynayabilecekleri bir ortam, piyanolar, gitarlar, davullar, müzik kayıt odası ve bir tiyatro sahnesi olsun. Ve çocuklar, gençler için olsun. Ve en sonuncusu bisiklet yolları olsun demişler. Şimdi tabii çocukların da kendilerine göre hayalleri var. Bugün oy kullanamıyorlar. Ama bunlar yaşları 10 ila 15 arasında değişen erkekli çocuklar. Bu ne demek? Biz 31'inde seçimleri kazandığımızda bir sonraki seçimde yine Şeniz Hanım aday olduğunda bu çocukların belli bir kısmı 18-19 yaşında çocuklara dönüşecekler ve bu 5 yıllık süre içerisinde bizim belediye başkanlarımız bu tür olayları dikkate alıp bu projeleri hayata geçirebildikleri oranda Denizli genelinde ama 10 bin, ama 20 bin, ama 30 bin gönüllü seçmene sahip olacağız. Ben bunu... Bir belediye başkan adayının en önemli günlerinden birisidir bu. Proje lansmanı, proje açıklaması. Seçmene dokunmak, onun gönlüne girmek, seçmenle olmak ayrı. Bir de belediye başkanı olduğunuzda yapacaklarınızı, hayallerinizi, ufkunuzu belirten projelerinizi açıklamak, bunları hazırlamak ve bunların arkasında olduğunuzu, bunları yapabileceğinizi ve bunları yaparken de halkınızın mutlu olacağını düşündüğünüz gün bugün. Zor bir iştir projeleri hazırlamak. Bazıları hazırlarlar, sayılarla proje hazırlarlar. 222 derler, 500 küsur derler. Ama bu sayılar üzerinden proje üretirken önemli olan projeleri bitirmektir, yapmaktır. Söz verip de projeleri yapmayanlar önümüzdeki dönem 31 Mart'ta hepimiz, bütün belediye başkanı adaylarımız ve büyükşehir olarak biz kazandığımızda 5 yıl sonunda nasıl söz verdiğimizi, yaptığımızı herkes orada görecek. Biraz sonra izleyeceğiniz projelerin bir kısmını Şeniz Hanım geçen gün gösterdi. Ben Pamukkale Belediye Başkanı adayıyken orada bayağı eksikler var yani Pamukkale bölgesinde. Merkez Efendi bu kadar eksik olduğunu bilmiyordum. Merkez Efendi bu kadar çok şey yapılabileceğini orada gördüm. Mutlu oldum. Projelerinizin kefiliyim. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Allah nasip etsin. Sizin arkanızda olacağız. Tabii ki ilçe belediyelerinin yaptığı projeleri Büyükşehir'in destek göstermesi önemlidir. Biraz önce söylediğim gibi onların arkasında olacağız sanırım. Çalışmaları biraz sonra sizlerle birlikte tekrar izleyeceğiz. Önemli olan şu arkadaşlar. 1. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek anlamda sosyal belediyecilik anlayışını ne şekilde nasıl göstereceğimizi biz bu projelerle ve seçildikten sonraki uygulamalarımızla birlikte bunu gerçekleştireceğiz. Bunda geçmişte birçok örnekleri var. Geçmişte biliyorsunuz Hasan Gönüllü dönemi var başkanımız. Yine başkanımız Ali Marım döneminde yapılanlar var. Şimdi bu yapılanları görmezlikten gelmek gerçekten büyük bir gaflettir diye söylemek istiyorum. Bu iktidarın bugünkü belediye başkanlarının en büyük eksikliği de bu. Her şeyi biz yaptık. Biz yapıyoruz. Bizden başka yapan olmaz. Biz istersek yaparız gibi anlayışlarla, söylemlerle biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız da söyledi. 222 proje hazırlamışlardı.
Zannederim ki 22'sini falan gerçekleştiremediler. Peki nerede 200 proje? Nerede bu sözler değerli arkadaşlarım? Vatandaşlar bunları görmeyecek mi? Bunları bilmeyecektir. Bunları değerlendirmeyecek mi? Elbette ki sandığın başına gittiğinde bunları değerlendirecek. Artık bunların değişim zamanının geldiğini de orada sandıkta oy vermeyerek gösterecektir. Ben o nedenle gerek Büyükşehir'de, gerekse Merkez Efendi ilçemizde, gerekse Pamukkale ilçemizde ve diğer ilçelerimizde, inanın 1989'da nasıl ki Cumhuriyet Halk Partileri olarak, o zaman Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ydi, ismimiz değişikti ama yine bu ekipler, yine bu insanlar, yine bu partiler o ekibin içindeydi, o partinin içindeydi. O başarıyı nasıl elde ettiyse yine bu dönemde de her türlü zorluğa rağmen, engele rağmen bu başarıyı sizlerle birlikte elde edeceğimizi yürekten inanıyorum. Gülümseyen bir Merkez Efendi'yi hep birlikte inşa etmek için büyük hayallerle yola çıktık. İlçemizi pek çok alanda Türkiye'de örnek alınan bir konuma getirmek için Merkez Efendi'ye kadın eli değmesini istiyoruz. Sizlerin ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda projelerimizi hazırladık. Bu bilinçle hazırladığımız büyük değişim projelerimiz Merkez Efendi'de yepyeni bir dönemin kapılarını açacak. Çocuklarımızdan gençlerimize, kadınlarımızdan yaşlılarımıza, tüm hemşehrilerimize eğitimden kültür sanata, çevreden tarıma, yeşil alanlardan kentsel yapılara kadar her alanda kusursuz bir hizmet anlayışı sunacağız. Ayrıca hazırlamış olduğumuz yıldız projelerimizle yalnız Merkez Efendimiz'e değil, tüm Denizli'ye hitap eden birbirinden büyük projeleri birlikte hayata geçireceğiz. Sizlerin desteği ve güveniyle önümüzdeki 5 yıl boyunca Merkez Efendi tüm Türkiye'nin örnek alacağı bir ilçe haline gelecek. Evet, Merkez Efendi'ye kadın el değecek, Merkez Efendi sizlerle gülümseyecek. Büyük değişim başlıyor. Yaşlı Bakım ve Alzheimer Merkezi. Yaşlarımızın en büyük ihtiyaçların sevgi olduğunu farkındayız. Bunun için ilçemizde yaşayan Alzheimer hastalarına ücretsiz hizmet verecek Yaşlı Bakım ve Alzheimer Merkezi'ni inşa edeceğiz. Burada yaşlarımıza hem derman olacağız hem de onları unutmayacağız. Yine biraz önce dediğim gibi Merkez Efendi eğitim ve öğretimde ilk %2'lik dilimde. Bu yüzden eğitim ve öğretime olan yatırımımız çok fazla, projemiz çok fazla olacak. Çocuklarımız için Merkez Efendi Bilim Park projemiz var. İlçemizde yapacağımız bilim parkı ile çocuklarımız ve gençlerimiz hem eğlenecek hem de bilimle iç içe olacak. Açık ve kapalı mekanlardan oluşacak bu parkta laboratuvar, eğitim salonu, atölyeler, kafeterya olacak ve her yıl düzenlenecek bilim şenliğinde çocuklarımızın yaptıkları görücüye çıkacak. Pardon, Yine çocuklarımız, ben de bir anneyim, 8 yaşında bir oğlum var. Çocuklarımız geleceğimizin teminatı. Tabii onlar için de projelerimiz var. Tabii buradan bir şey de itiraf etmek istiyorum. Aday kadın olunca çocuklara ve kadınlara biraz pozitif ayrımcılık yaptık. Çocuk Akademisi, çocuklarımızın güçlü bir kariyere sahip olması için Çocuk Akademisi'ni hayata geçireceğiz. Bu akademiye gelen çocuklarımıza alanında uzman kişiler tarafından mesleki, bilimsel ve sanatsal eğitimler verilecek. Bu akademide yabancı dil eğitimlerinin yanı sıra çocuk kütüphaneleri, çeşitli temalarda atölyeler ve laboratuvarlar yer alacak. Görselimiz de bu şekilde.
Evet, bu benim aslında en çok istediğim projelerden bir tanesi. Yine büyük talep gören projelerimizden bir tanesi. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Tabii Merkez Efendi ve Büyükşehir Meclis üyesiydim. Eksiklikleri biliyorum. Bu yola çıkarken aklımda projelerim vardı. Ama mahalle son 4-5 aydır mahalle sokak sokak geziyoruz. Mahallelerimizden gelen taleplere göre de projelerimizi şekillendirdik. Halk süt. Ne yazık ki bir yıldır her şeye bulunan ödenek çocuklarımızın sütüne bulunamamış ve bir yıldır süt dağıtımı olmuyor okullarımızda. Biz de ne yaparız dedik? Kendi sütümüzü hem Merkez Efendi'li üreticiden alırız hem de çocuklarımıza dağıtırız dedik. Vatandaşlarımızın doğal, sağlıklı ve güvenilir şekilde süt tüketebilmeleri için halk sütü kurup burada elde ettiğimiz sütleri ilçemizin farklı bölgelerine koyacağımız büfelerde satışa sunacağız. Buralarda satılacak olan sütleri de Merkez Efendi'li üreticilerimizden temin ederek ilçe ekonomisine ciddi bir katkı sağlayacağız. Aynı zamanda bu projeyle ilgili, pardon ben çok basıyorum galiba. Bu projeyle ilgili eklemek istediğim bir şey var. Evet, hem okullarımıza dağıtacağız hem de şehrin, ilçemin ana arterlerinde kiosklar olacak, süt evleri olacak. Buralarda da engelli kardeşlerimizi istihdam edeceğiz. Evet, gençler. Gençler geleceğimizin teminatı. Onların özgür bir şekilde düşünmesi, geleceğe hazırlamamız için ve tüm Merkez Efendi hemşehrilerimizin bir ihtiyacı olarak gördüğümüzden Merkez Efendi Kapalı Spor Salonu düşünüyoruz. Başta çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere ilçemizde yaşayan tüm vatandaşlarımızın modern bir ortamda spor yapabilmeleri için ilçemize dünya standartlarında bir kapalı spor salonu yapacağız. Bu salonda futbol, voleybol, güreş, masa tenisi gibi birçok sporu Merkez Efendili hemşehrilerimiz yapabilecekler. Spor salonu görselimiz de bu şekilde. Evet, belediye hizmet binası. Bu konuda birkaç cümle kurmak istiyorum. Biliyorsunuz şu anda Merkez Efendi Belediyesi'nin mevcut bir belediye binası yok. Başkanlık makamı bir yerde, fen işleri var yerde, taşeron arkadaşların topladığı yer başka yerde. Buralara kiralar ödeniyor. Merkez Efendi ne diyoruz? Bir prestij ve vizyon ilçe. İnsanların işi oluyor Merkez Efendi Belediyesi'nde. Binalar ayrı yerlerde. Sizler yoruluyorsunuz. İşte sizleri yormamak için, ihtiyaçlarınızın bir an önce karşılanması için belediye hizmet binamızı projelerimiz içinde. İlçemize yakışmayan mevcut belediye binası yerine modern ve kullanışlı bir belediye hizmet binası yapacağız. Son teknoloji sistemlerle donatılacak binamız 7 gün 24 saat vatandaşlarımızın hizmetinde olacak. Ayrıca mimari yapısı ile de Türkiye'ye örnek olacak. Tabii mimari yapısı deyince böyle kocaman dev mimariden yana Denizli'mizin o tarihi dokusunu bozmayan bir görselimiz olacak. Pardon ben çok basıyorum buna, kusura bakmayın. Yine prestij caddeler. Evet, Merkez Efendi ilçemiz Denizli'mizin göz bebeği ilçelerinden bir tanesi. Biz de prestij caddelerimizin, özellikle Merkez Efendilerimizin, Merkez Efendi vatandaşlarımızın rahatça gezebileceği, vakit geçirebileceği, aynı zamanda bir vizyon ilçe olmak adına ilçemizin farklı bölgelerinde nüfus ve trafiğin yoğun olduğu caddeleri baştan aşağıya düzenleyerek prestij cadde haline getireceğiz. Çalışmalar kapsamında caddelerimizde aydınlatmalar olacak, süs havuzları olacak. Bu şekilde caddelerimizi prestij caddeler haline getireceğiz. Bir dakika yapacağım. Şu şekilde. Yine Merkez Efendi Sent Polikliniği. Özellikle Sevindik, Sümer, Eskisar mahallelerimizden gelen bir talepti bu. Benim de zaten projelerim arasındaydı. Maalesef burada oturan vatandaşlarımız genelde fabrikalarda çalışıyorlar. İşten geldiklerinde sağlık ocaklarının kapalı olduklarını
Bırakın muayene olmayı, iğnelerini, pansumanlarını dahi yaptıramadıklarından şikayetçiler. Hafta sonları da biliyorsunuz zaten sağlık ocakları kapalı. O yüzden biz de Sevindik, Sümel, Eskihisar başta olmak üzere pek çok mahallemize hizmet verecek olan Merkez Efendi Belediyesi Semt Polikliniği ile sağlık alanında önemli bir yatırıma imza atacağız. Polikliniğimiz 7 gün 24 saat açık olacak ki gerçekten ihtiyaçlara cevap olabilsin. Böylelikle ilçemizin ve özellikle bu mahallelerimizin bir yarası sarılmış olacak. Görselimiz de bu şekilde. Merkez Efendi Diş Polikliniği yine sağlık çok önemli biliyorsunuz. Bu konuda sağlığa yatırımlarımız olacak projelerimiz arasında. Sağlık alanında bir diğer projemiz olan Merkez Efendi Belediyesi Diş Polikliniği ile Denizli hemşehrilerimize modern ve hijyenik ortamda 7 gün 24 saat kaliteli ağız ve diş sağlığı hizmeti sunacağız. Bu şekilde de bir görselimiz var. Güneş tarlaları, evet alandayız, geziyoruz. Konuşuyoruz vatandaşlarımızla, dertleşiyoruz. Sıkıntınız ne diyoruz? Evet bu bir yerel seçim ama en çok gelen sıkıntıların başında ekonomik kriz var. İnsanlar gerçekten dertliler. Üniversite mezunları işsiz, gençlerimiz iş bulamıyor. Kadınlarımız asgari ücret 2020 TL oldu. En çok mağdur olan onlar. İşten çıkarımlar has safhada. İşte üretime dair projelerimiz ve güneş tarlaları, ilçemizin farklı bölgelerindeki tarıma elverişsiz alanları değerlendirerek buralara güneş enerji santralleri yapacağız. Bu santraller ile güneşten sonuna kadar yararlanıp kendi elektriğimizi kendimiz üreteceğiz. Bunlar çok makul bir ücretle vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Böylelikle maddi nedenlerle dolayı düğün yapamayan vatandaşlarımızın yarasına derman olacağız. Aynı zamanda da bir kentleşme kültürüyle Merkez Efendi'de yerleştirmek istiyoruz. Tarım kampları. Evet, ilçemizde tarım bölgemiz az. Genelde sanayi olduğu bir ilçe. Fakat biz yine çocuklarımızı, bizleri tarımla buluşturmak adına ilçemizde geniş araziler üzerine kurulacak olan tarım kamplarında Denizli mimarisine, Denizli kırsal mimarisine özgü köy evleri, atölyeler, kır kahve ve lokantaları, mini tarım ve hayvancılık tesisleri yapacağız. Yine talep doğrultusunda kapatmayı istiyoruz. Çünkü alanda gördüğümüzde maalesef açık pazar yerleri yazın güneşten, kışın soğuktan özellikle pazarcılarımız çok rahatsız. Görselimiz bu ama burada bir şey atlamışız. Onu da eklemek istiyorum. İşte biraz önce güneş panelleri dedim ya. Bütün pazar yerlerimizin üstünde güneş paneli olacak. Böylelikle Merkez Efendi üretecek. Hem pazarcımız elektrik ücretinden kurtulacak hem bu bölgeye en azından elektrik verebileceğiz. Bir kabaran elektrik faturalarını indirebilirsek ne hala diyorum. Merkez evleri. Yine kadınlar ve çocuklar için bir projemiz. İlçemizde yaşayan kadınlar ve çocuklarımız için inşa edeceğimiz merkez evlerinde pek çok ücretsiz sosyal aktivite gerçekleştirecek. Hemşehrilerimizin buluşma noktası olacak. Bu merkezlerde kreşler, çocuk bilim kursları, ücretsiz etütler, kadınlarımıza yönelik mesleki kurslar olacak. Yine gençlerimize yönelik mesleki kurslar, laboratuvarlar, matematik evleri olacak. Merkez evlerimizi 2 bölgede düşünüyoruz. Bu kadınlarımız için meslek edinme kursları sonrasında sertifika vereceğiz ve organizeyle yaptığımız ya da bazı işverenlerle yaptığımız görüşmeler sonucunda iş garantisi ve yevmiye vereceğiz günlük. Halk çamaşırhaneleri. Merkez Efendi'de yaşayan üniversite öğrencileri ile ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza hizmet verecek olan halk çamaşırhanelerinde ücretsiz yıkama fırsatı vereceğiz. Böylelikle bölgemdeki üniversite öğrencilerine de bir katkımız olsun istiyoruz.
Görseli de bu şekilde. Her defasında biraz fazla basıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Sivil toplum kuruluşları toplantı salonları. Şimdi burada bir açıklık getirmek istiyorum. Yeniden bir sanat merkezi yapmayacağım. Var olan bir devasa sanat merkezi var. Ama bunların içini insanla dolduracağız. Binalara ruh katacağız. Sivil toplum kuruluşlarımızın kullanmasını sağlayacağız. Mevcuttaki sanat merkezimiz sadece nikah salonu için kullanılıyor. Her zaman sanatın, sanatçının yanında olacağız. Sivil toplum kuruluşlarımıza, derneklerimize, kar amacı gütmeyen toplantılarında bir tane salonumuzu ücretsiz kullandıracağız. Yine sanat merkezimizde çocuk korolarımız olacak. Tiyatro topluluklarımız olacak. Konserlerimiz olacak. Merkez Efendi'yi sanatla buluşturacağız. İhtiyaç duyulan her mahalleye taziye evi yapacağız. İlçemize ihtiyaç duyulan tüm mahallelerde taziye evleri inşa edeceğiz. Cenaze yakınları bu modern ve hijyenik merkezlerde taziyelerini kabul ederken biz de onların acılarına ortak olacağız. Görselimiz de bu şekilde. Bisiklet yolları. Evet, ben spor yapmayı çok seviyorum. Eşim de çok seviyor. Oğlumuz basket kursunda her daim. Merkez Efendi spor konusunda teşvik etmek istiyoruz. Bu yüzden bisiklet yolları bizim için çok önemliydi. Projelerimiz arasına yer aldık. İlçemizin farklı bölgelerinde yeni bisiklet yolları yapacağız. Merkez Efendi Türkiye'nin en çok bisiklet yol ağına sahip ilçelerinden biri olacak. Görselimiz bu şekilde. Yine akıllı bisiklet. Bunu aslında Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde daha önce örneğini görmüşsünüzdür. İzmir'de, Eskişehir'de. Ben de her defasında gittiğimde kiralayıp aynı şekilde kullanmışımdır. Merkez Efendi'de neden olmasın dedik, bir vizyon olsun dedik. Projelerimiz arasına aldık. İlçemizin farklı bölgelerindeki bisiklet yolları üzerinde yapılacak bisiklet kiralama ve park istasyonları ile bisiklet sahibi olmayan hemşehrilerimizle Merkez Efendi bisiklete binme keyfini sürecek. Ben bunu sürekli basıyorum. Bu şekilde kiralayıp bisiklet yolunda istediğiniz zaman bisikletlerle gezintiye çıkabileceksiniz. Evet. Yine bu da çok önem verdiğim projelerimiz arasında. Özellikle odalarımızdan, Mimarlar Odası'ndan ve İnşaat Mühendisleri Odası'ndan da çok talep gören bir proje. Onları da gittik, ziyaret ettik. Onların da görüşlerini aldık. Onların da Merkez Efendi ile ilgili eksiklikler nedir diye sorduk. Afet Acil Durum Eğitim Merkezi. Afet Acil Durum Eğitim Merkezi ile başta çocuklar ve gençlerimiz olmak üzere ilçemizde yaşayan tüm hemşehrilerimize doğal ve beşeri afetler konusunda uzman kişiler aracılığı ile ücretsiz eğitimler vereceğiz. Afetlere karşı daha bilinçli bir Merkez Efendi'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Görselimiz bu şekilde. Evet, yine benim de çok beğendiğim projelerimiz arasında bu bölgelere gittik, vatandaşlarımızla bir araya geldik. Bu konuda dertler, Akçay, Şemikler, Zindan Deresi, rekreasyon alanlarını birlikte yapacağız. İlçemizdeki Akçay, Şemikler ve Zindan Dereleri baştan aşağı düzenleyerek Türkiye örnek bir rekreasyon alanı haline getireceğiz. Bu projemizde Akçay, Şemikler ve Zindan Dereleri halk arasında bilinen tabirleri yeniden hayat bulacak. Evet, Şemiklere gittik. Akçay Deresi'ni biliyorsunuz. Maalesef buralar büyük sıkıntı halinde. Çöplük, gençlerimiz burada farklı alışkanlıklar edinmiş. Özellikle kadınlarımızdan bu konuda çok talep geldi. Biz de yeşil alanlarımızı buralarda değerlendirelim dedik. Tabii görsellerimiz
aslında birden çok ama vaktinizi almayalım diye tek bir görsel koymak zorunda kaldık. Evet, bir nikah, iki fidan projesi. İlçemizde oluşturulacak hatıra ormanlarına evlenen her çiftimiz için gelin ve damat adına birer fidan dikeceğiz. Evlenen çiftlerimizin adları bu ormanlarda yaşayacak. Merkez Efendimiz doğayla dost bir ilçe olacak. Evet, Nihal abla, bu senin proje. Tarihimize sahip çıkacağız. Tarihi konakların restorasyonu. İlçemizin farklı mahallelerinde bulunan tescilli durumdaki tarihi konakları aslına uygun şekilde restore ederek kent turizmine kazandıracağız. Merkez Efendimiz tarihiyle barışık olacak. Adimarım Başkanım, olur mu? Niye olmasın? Birlikte yapacağız. Görselimiz de bu şekilde. Evet. Bir kentin kültürünü yansıtan meydanlardır. Büyük şehirlere gittiğimizde görürsünüz, yurt dışlarında görürsünüz. Evet, biz de meydan kültürünü Merkez Efendimiz'de yerleştirmek istiyoruz. O yüzden Merkez Efendi'ye özel tasarlanacak kent yazıları ile meydan ve parklarımıza şık bir kent kimliği kazandıracağız. Geceleri özel aydınlatmalarla süslenecek. Bu yazılar Merkez Efendi'nin önemli simgelerinden biri olacak. Özgürlüğü tekrar inşa edeceğiz Merkez Efendi'den başlayarak. Herkes konuşacak. Farklı fikirlere açık olacağız. İlçemizin farklı bölgelerinde bulunan ve görüntü kirliliği yaratan altın duvarlar üzerine 3 boyutlu görsel çalışmalar yapılacak. Merkez Efendi sokaklarına farklı bir kimlik kazandıracağız. Bu duvarlar temalarına uygun kent mobilyalarıyla zenginleştirecek ve işlevsel hale gelecek. Görsellerimiz de bu şekilde. Evet, modern muhtarlık binaları. Tülay abla neredesin? Tamam. En büyük hasretim 5 yıldır bekliyorum. Siz de gerçekleştirin. İnşallah Tülay ablacığım. Teşekkür ederim. Olmayan muhtarlarımız var 8 tane. Evet. Onları da yapacağımızdan eminim. Tülay abla az kaldı. Bugün ayın kaçı? Başkanım 15'i, 30, 45 gün. 45 gün dayan. Bekliyorum. Evet, ihtiyaç duyulan mahallelerimizde yeni nesil modern muhtarlık hizmet binaları yapılacak. Artık Merkez Efendi'de muhtarlarımızın yüzü gülecek. Olmuş mu? Çok Evet, kapalı yüzme havuzları. Sevin diye gidiyorum. Çocuklar paçamda, kollarımda. Abla, avukat abla, avukat abla. Havuz yap, havuz yap. Dedik sporcunun yanındayız. Özellikle yazın tatile gidemeyen, ekonomik ve sosyal durumu iyi olmayan ailelerin dertlerine derman olmalıyız. Kapalı yüzme havuzları dedik. İlçemizin farklı bölgelerinde yapılacak kapalı yüzme havuzları ile gencinden yaşlısına tüm merkez efendiler güvenli bir şekilde yüzme keyfini yaşayacak. Bu havuzdaki kurslarımız da tamamen ücretsiz olacak. Artık ayrımcılık olmayacak. Merkez Efendi'de artık esnafa zulüm olmayacak. Çünkü kaybeden Merkez Efendi oluyor, bizler oluyoruz. Yine bu projelerimizi ortak akıl birliğiyle, odalarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla ve Pamukkale Üniversitemizde hep birlikte ortak akıl birliğiyle hayata geçireceğiz. Evet, Gülümse Merkez Efendi, büyük değişim başlıyor.